Tsopano tikupatsirani nkhani zathu za lero zimene zawerengedwa pa Times. Tatiye tione nkhani mwatsatanetsatane. Munkhani yathu yoyamba mmawa uno, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walonjeza kuti aonetsetsa kuti atukule boma la Chiladzulo ndi cholinga choti lidzikwanira makamaka pambiri ya dziko lino. Achakwera adafuna kuti bomali likhale ngati mzinda wa Blantyre. Iwo amayankhula izi pamene anatsogolera mwambo wa chaka chino okumbukira mbusa John Chilembwe. Isaac Salima akufotokoza. Mwambo okumbukira mbusa Chilembwe udayamba ndi mwambo oyala nkhata umene udachitikira pa chipilala cha Chilembwe mu mwezi wopita. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera komanso akazi wawo Monica ndi amene adatsogolera mwambowu pamene adayala nkhata zawo. Atsogoleri a boma komanso osaboma nawonso adayala nkhata zawo. Mmawa wa Chakwera adafuna kuti boma la Chiladzulo mitambo adathokoza atsogoleri a dziko lino kamba ka masomphenya awo ofuna kukweza boma la Chiladzulo komanso malo wa PIM. Nkhani ndionena kuti tipangepo zinthu zingapo zimene zizionesa kulemekeza kwathu tsiku ndi tsiku kapena mwezi ndi mwezi. Monga chimozi mwene achiyankhula state president choti adimangira school of excellence pa malowa ndi chimozi chimene chingathe kupereka mbiri ngakhale osakhala kuti sipa 15 January. Nduna za boma atsogoleri ochokera zipani zonse boma monga mtsogoleri wa chipani cha UTM adalisoka bambe wa People's Development Party akondwanira nkhumwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka ndena mwa anthu amene adali nawo pamwambowu. Akabambe nawonso adagwirizana ndi mawu olimbikitsa umodzi pamene dziko lino likukumbukira mbusa Chilembwe. Lakuti ndikathe kuthana ndi mavuto amene alipo, mavuto anja, mavuto azachuma, mavuto akusowa ntchito, mavuto osiyanasiyana. Ena tonsefe nafenso lero titengerepo umoyo wa John Chilembwe kuti tituluke nafenso kuti mmene masankho abwa chaka chino tingatenga nawo mbali kuti sinthe mmene dziko lathu likhalira. Mwambo wa chaka chino akukumbukira ndi mutu wakuti bwerani kwa ine ndipo ndidzakupasani mpumulo. Sukulu ya sekondari ya Lilongwe Girls yapereka mphoto kwa ophunzira amene anachita bwino pa mayeso amanepo a Form 4 a chaka cha 2024. Mwambo opereka mphotozi unachitikira pa sukulu ya Lilongwe Girls mu mzinda wa Lilongwe lachitatu. Maira Elias walemba ripoti limene akuwerenga ndi Cafe Maulidi. Polankhula wapampando wa sukuluyi Amaki Collins Chifunde ati ana ophunzira oposera 126 asankhidwa kupita msukulu zokachenjede zosiyanasiyana ndipo izi zachitika kamba kakudzipereka kwa aphunzitsi komanso makolo. Tayesetsa kuithandiza sukuluyi usiyana ndi mmene tinayipezera chama 2021-2020 panopo tinayika zinthu zingapo zimene zathandiza kuti mbiri ya sukulu ipite chitsogolo komanso kuti maphunziro awo apite patsogolo. Mwachitsanzo mphatso zimene tikupereka lero amene akhozetsa kwambiri anasukuluso amene akhoza kwambiri tapatsa maodi, even support staff kaya management imene kugwira ntchito tapatsa maodi. Palinso ntchito zambiri zimene tikupanga pa campus pano. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Alois Kumtamula ati mphotozi zalimbikitsa kwambiri ophunzira ena omwe akuyembekezeka kulemba mayeso komanso aphunzitsi. Ndiye taona kuti tikamapanga ntchito imeneyo omapanga award aphunzitsi komanso ana amene achita bwino zikuthandizira kuti zizipanga motivate aphunzitsi kuti azilimbikiranso ntchito yawo komanso ana skulu akupangidwa motivate ndikumalimbikira kuti chaka chamawa ndidzakhalenso ine mmodzi opatsidwa mphatso. Gertrude Chiwoche ndi mmodzi mwa ophunzira omwe anachita bwino pa mayeso a Form 4 ndi mapoints 10. Amene nali Form 1 sinimachita bwino ayi chifukwa sindinadziwa ndimangozifananiza ndi anzanga. Mazifananiza ndi anzanga ndi kakhonzedwe kanga sikanali kabwino koma nditafika Form 2 pamene ndinadziwa kuti chifukwa chani ndinali pano pa Lilongwe ndinazo kuti ndinali sukulu yokha osati kuzifananiza ndi anzanga. Ndinamba kulimbikira ndi mpaka na panopa ndilosangalala kuti ndi mmodzi mwa anthu amene tipangira awadi. Kuyang'ana anthu a business achi Malawi mbunge la Malawi Society Black Economic Empowerment mokhudzidwa ndi kusowa kwa mafuta mdziko muno. Takhala tikutenga ndondomeko yoyankhula ndi akuluakulu adindo ku Reserve Bank akumela kunokima
kufuna kumvetsetsa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Inde tikudziwa nkhani za kusowa kwa ndalama zakunja forex ndi nkhani yayikulu, komabe tinafuna tifike pa ground chifukwa tinatsimikizidwa kuti PETRA akubwera kuchoka kutanga omwe boma la saina ubale ndi dziko la Kenya wakhala akufika mdziko muno matrako oposa 100. Makonsolo mdziko muno awadzudzula kamba kosatsatira ndondomeko zowulula chuma chimene anthu ogwira ntchito mboma ali nacho. Bungwe la Audiport limene limaona za izi lati izi ndi malingana ndi ripoti la 2023-2024. Wezi Gausi ali ndi nkhani yonse. Malingana ndi mkulu woona zakuti anthu ogwira ntchito mboma aziwulula za chuma chimene ali nacho Amaiko Yusiwa, ati ndi makonsolo ochepa okha amene anakwanitsa kuti anthu awo awulule chuma chimene ali nacho potengera ndi zaka za mbuyo. Iwo ati konsolo ya Lilongwe ndi omwe sinachite bwino kwambiri chifukwa ndi anthu 56 okha pa 100 aliwonse amene anatha kuwulula za chuma chimene ali nacho. Wapampando wa komiti yoyika anthu maudindo mboma Aglant Hassan Ndesha anadzudzula kwambiri za mchitidwewu. Monga ngati amanena kuti maloko councils ena amene sanapange declare chifukwa kuti mapempha kuti mukuyenera kuti mundipase zimenezozo kuti mnawaketi kuoneti kapange bwanji. Mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association Ahadrod Mkandawire sanathirepo ndemanga pa nkhaniyi. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe yati chaka chino soya akhala akufunikira kwambiri pa nsika poyerekeza ndi yemwe dziko la Malawi limakwanitsa kukolola pa chaka, yemwe ndi wapafupifupi 300,000 metric tons. Agwengwe ati nsika wa mbewuyi ukhalapo mdziko muno komanso m'mayiko akunja. Feston Malekezo akufotokoza. Ndunayi inayankhula izi kumzuzu itayendera gulu la alimi la Team North limene limalima nyemba komanso soya mdera la mfumu yakulu Nthwalo. Agwengwe anati nzokhumudwitsa kuti makampani oyenga mafuta akupitirira kugula soya osayengedwa kuchoka ku mayiko akunja amene akuchititsa kuti mtengo wa mafuta mdziko muno upitirire kukhala okwera. Soyayo siri kumpanga wokwanira koma nsika wa soya ukudutsa demand imene ikadali demand ya soya ikudutsa zimene ife tikupanga produce ngati Malawi ndiye ma cooperative ngati akuphatikiza soya ena chitipatu nsanje tiye tilowe mulimi kuti katundu ngati mafuta ophikira tikhale dziko limene tingathe kumapanga tokha from A mpaka na Z. Gulu la alimi la Team North ndi limodzi mwa magulu amene apindula ndi ntchito ya agriculture commercialization alatenga ndalama zokwana 187.5 million kwacha mchaka cha 2023 zimene zinawathandizira kuti agule trakita yolimira ndi zipangizo zina komanso kumanga nyumba yosungiramo za ulimi. Yemwe akutsogolera ntchito zake mdziko muno Ted Nakhumwa anati ali ndi chikhulupiriro kuti gulu ngati la Team North likwanirisa kulima zochuluka zimene zingawabweretse phindu kwa iwo komanso dziko la Malawi. Misika ya Malawi muno ilipo yambiri yomwe ikufuna soya ndi mbewu zosiyanasiyana komanso tikuthandiza kuyang'ana misika yakunja kuti tizipanga export. Tikamakamba za forex alimiso ndi kuti akuzipanga nawo participate kubweretsa forex mdziko muno. Poyankhulapo wapampando wa gulu la alimi la Team North Achimwemwe Siwale anati chaka chino akwanisa kulima nyemba pa mtunda wa mahekita okwana 35 komanso soya pa mtunda wa mahekita okwana 100. Kulima tiziyika ndalama zochepa ifo tizingogula mafuta olimira diesel basi koma tractor ndi yathu ndikuti tizilima so papakulu komanso tizilima nthawi yabwino kuti kukolola tizikula zambiri zochuluka komanso za quality yabwino. Gululi linayamba mchaka cha 2018 ndipo lili ndi mamembala okwana 56. Nkhani izi zikufikana kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Takulandirani kupitiriza nkhani zathu mmawa uno. Anthu ndi mabungwe ena omwe amayankhulapo pa nkhani za migodi alangiza nduna ya tsopano ya migodi akeni zikhale ng'oma kuti ikhale ndi chidwi chodziwa masomphenya a ntchito za migodi za m'mayiko a mu Africa zomwe kuti zitha kutukula ntchitozi mdziko muno. M'mayiko a mu Africa anasayinirana kale mfundozi ndipo cholinga chake ndi kutukula ntchito za migodi komanso kuti ndalama zake zigwira ntchito za chitukuko m'mayikowa. Samkalimira akufotokoza. Poyankhula ndi Times pomvula yemwe amatsogolera ntchito za migodi ku Church and Society mu Sinodi ya Livingstonia analangiza ng'oma kunena kuti atengerepo phunziro pa zomwe mayiko a Zambia ndi Botswana akuchita potukula ntchito za migodi zomwe akuti pano zili pabwino mayikowa.
amvula anena kuti ndunayi idzimveranso kwambiri akadaulo pa za migodi omwe ali ku ndunawu komanso kuonetsetsa kuna kuti ayendera migodi ngati yakayerekera kasiya komanso kanyika ndi kwina kumene anthu akuchita ntchito za migodi koma mobera. Akhale ndi idea yonena kuti kodi pofika kunoko anthu anagwirizana zotani nkhani ya migodi nde pali document ina imene pa African Mining Vision komanso ma players osiyanasiyana ku Africa amene akuthamanga kwambiri ndi nkhani ya migodi nzofuna kuti aziziwe zimenezo zochipali zithandizira kumagwira ntchito ndi maubale makamaka anthu amene atizungulira komanso kuno ku Africa. Akosa Munthali omwenso ndi katswiri pa zakayendetsedwe ka migodi mdziko muno anena kuti ang'oma alande ziphaso zomwe zidaperekedwa kwa Malawi ena omwe anthu ena akunja akumagwiritsa ntchito pomaba miyala mtengo wapatali nkumapititsa kumayiko akunja. Munthali anenanso kuti ndunayi ilande ziphaso kwa makampani omwe adatenga ziphasozi mwachinyengo. Aonesese kuti amene malaisensi adatenga kandi akunja ndi mafolerazi kandi anthu amene ali mboma anangobisalira abwere poyera apanga business ndi malaisenses amene odzaka zingati license imene ikugwira ntchito apanga ngati maprofit apanga ngati amapereka msonkho ngati iwonso ali ndi marais up to now alandidwe apasidwe eni yake amalawi kumutiko. Nduna za migodi ang'oma sadayankhepo pa nkhaniyi komano pa msonkhano omwe adachititsa mboma la Thyolo ang'oma adanena kuti iwowa akhala akutsatira bwino za ntchito zomwe zikuchitika ku nkhani za migodi ndi kuonetsetsa kwene kuti migodi yopindulira Malawi. Ang'oma anena kuti ntchito za migodi zili ndi kuthekera kusintha chuma cha dziko lino ndipo anena kuti ili lakhala loto la mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Dziko la Malawi linayika patsogolo ntchito za ulimi zokopa alendo komanso za migodi ngati zomwe zingathandize posintha chuma cha dziko lino chomwe pano chikuvutika kukwera. Unduna owona za maulendo komanso ntchito za boma walengeza kuti nthambi yowona za pansewu yayimitsa ntchito zake kamba ka vuto la netiweki. Izi zikudza pamene nthambi yakhale kuvutika kwa miyezi iwiri tsopano ndi vutoli. Izi Chilima ali ndi nkhani yonse. Malinga ndi kalata imene unduna watulutsa ikuonetsa kuti ndondomeko imene amayigwiritsa ntchito ku nthambi yowona za pansewuyi idasokonekera pa 6 mwezi uno. Iwo ananena kuti kutsatira izi nthambi yakhala ikulephera kuti izipanga ntchito zake zonse zimene zimadalira ndondomekoyi. Undunawu koma watsimikizira anthu kuti zonse zikuyenda bwino mwakuti ukuyembekeza kuti zonse zibwerera mchimake sabata ino. Imodzi mwa makampani amene amagwira ntchito yopereka ndondomekoyi ya Fisher Consulting kudzera mukalata imene adachita kutilembera kudzera mwamene amayimira pa milandu a George Liwimbi anena kuti vutoli ladza kamba kakuzima kwa magesi kumene kudasokoneza ntchito zina zimene ndondomekoyi imagwiritsa ntchito. Iwo adati pakadali pano apempha nthambi yowona za pansewuyi kuti ibweretse akadaulo amene amadziwa zokonzakonza kuti nawonso agwire kumbali yawo pa vutoli. Ndondomeko imene dziko lino imagwiritsa ntchito ku nthambi yowona za pansewuyi yotchedwa Matis imayendetsedwa ndi kampani zimene zili mdziko la South Africa. Kuchokera mwezi wa Novembala chaka chino anthu oyenda pa nsewu akhale akuvutika kuti akathandizidwe kamba ka vuto la netiwekili. Izi zikuchitika pamene dziko lino kudzera ku ofesi ya mkulu amene amayimira boma pa milandu yakhala ikuyesetsa kuti itenge ndondomekoyi ndi kuti idziyendetsedwa ndi dziko lino. Mu nkhani zina, utumiki wa abambo mu mpingo wa CCP Limbe Presbytery walimbikitsa abambo kukhala dongosolo pa moyo wa uzimu ndi wakuthupi. Moderator wa mpingowu mbusa Dr. Hastings Abale Phiri ndi onena izi pa msonkhano wa utumiki wa abambo a Limbe Presbytery. Selina Tambula ali ndi zambiri mu ripoti. Mbusa Abale Phiri wati abambo akukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga azachuma, za mbanja komanso nkhawa zimene zimakhudza kwambiri utumiki wawo. Kotero iwo ati mwazina msonkhanowu wapereka upangiri othana ndi mavutowa pofuna kuti utumiki wa abambo udzipita patsogolo. Tsiku la lero mwina awonjezerepo zina pa moyo wawo umene amakumana nawo tsiku ndi tsiku. Makamaka zinthu ngati zokhuza osati moyo wawo wokha wa uzimu
komanso ngakhale wa kuthupi, a holistic approach, chifukwa Yesu samangotumikira za uzimu zokhazokha komanso ngakhale za kuthupi, amatha kuwadyesa anthu kuwapasa chakudya. Choncho anthu akukumana ndi ma challenges osiyanasiyana, mwina mmene nkhani za chuma zikuyendera, mwinanso uncertainty pa nkhani za ndale mdziko lathu, koma muzonsezo tiyenera kukhulupirira Mulungu kuti Mulungu sikuti wangokhala kumatiyang'ana. Mmodzi mwa abambo amene anachita nawo mkumanowu a Douglas Hare Kapanda amene ndi wapampando wa utumiki wa abambo kunko wa CCAP wati mwazina abambowa agawana zomwe akukumana nazo mu utumiki komanso moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Pali zinthu zambiri zimene timakumana nazo ife ngati azibambo, zimene mwina timalephera kuti tikhale pamodzi ndi kuchita share mavuto amene timakumana nawo, koma mu utumiki uwu umene watibweretsa pamodzi utipasa machawi komanso utipasa ukadaulo wabwino kuti tikakhale ndi nthawi yomatha kumauzana mavuto amene tikumana nawo kandi mu society kandi kumabanja, kuti tikhoza kuthandizana nzeru ndi kumaona kuti kukhala kwathu ngati ife abambo tikukhala mu nkhalidwe wabwino. Abambo 84 kuchokera ku mipingo 39 pansi pa presbytery ya Limbi ndi amene achita nawo mkumanowu. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayo